Se réjouir au réveil de l'inattendu que chaque journée nous réserve. Rappelle-toi, chaque jour est une version unique de l'existence. Vis cette journée comme si c'était la dernière et fais des projets comme si tu avais devant toi l'éternité. Proverbe chinois. Éventuellement repassez cet audio pour mieux vous imprégner, mieux vous inspirer.